Potongné semampai. Semeter tidak sampai. Bangkiangné cekel Gondolayu. Alias amun sakan beton. Pamekasné sing jit nebut. Yén to man mememeng di kelabah ngentut ngeseng. Bub, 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 bub. Mara kedini, Pak Wayan. Pak Wayan pragina sareng sami kopi, téh, napi susu. Gitu. Asing, sing kopi, téh, susu, sing apa jus. Aduh, eng demen ati, sangrupan bajang-bajang jegég-jegég. Cewek-cewek. Tawang cewek, tegareng cek pasti wek. Yén to né majujuk nika cowok. Dija klejo angga ada nak wok. Nah, yén to ya, odah jetmatic. Alias sing magigi. Betek apa prajani tekep. Nyonyah, nyonyah adané to. Nyonyoné ba benyah. Nah, jani panghibur masyarakat jani. Balian pengeng pragina sugih. Sing ja nunas sesari gén mai. Bisa mapunia kéné né. Lén, halo. Ternyata nik-nik dini demen kén pis barak-barak. Nah, kanggoang kéné-kéné malu, nah, kéné-kéné malu. Né bebajang magarang. Nyanan bong kanggo mantu nasi. Ajak lima gén, ajak lima gén. Pada kauk bang pes jak nyajak, nang bang gaé onyang pati klicet ngesem. Nah, ajak lima gén, ajak lima gén. Menghadap penonton, sing adi belakang penonton. Nah. Tenang, tenang, bermain. Ya, baik, ya. Menghadap penonton. Mabarisan, mabarisan, mabarisan. Nah, ayo, ayo. Ini kéngkén nih. Mabaju safari. Wéh, sambané sapotné luung. Kolen né sing ngisi. Né nak cerik prekele. Nyén adané? Komang nyén? Komang Slamet. Adi patut cara kuluk jumah. Kuluk jumah Slamet mesti ada. Siu. Oh, sing menjawab né, Boman Siu. Kelas kuda, Bu? Kelas 5, ranking kuda? Wah, ranking setawané. Ranking di peken ngan oyongané. Rajin, rajin belajar. Nah, nanya, nanya. Ini ada anak, anak. Adiknya. I Kadék Lalang. I Kadék Lalang. I Kadék Lalang dija masukné? SD, SMP, apa SMA, apa perguruan tinggi? Né pasti karena suud umah apa né? Suud umah angkat kéto dakin. Wih, kalau tanahnya sing makeréang. Krék, krék, aé, sana, belang burungé. Nah, nah, nah. Woi. Yo, naik, naik, naik. Yo, naik, naik. Ayo, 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 ayo. Ini ada nih. Hah? I Kopang. I Nopa. Makéngkén ajak I Nopi. Né kija liat kéné dadua mapalu né. Eh, ada penonton main, mainan. Jani nyén kena pada nyawab pertanyaan itu. Wis limang kali ya. Siapa nama pahlawan wanita Ibu Kartini? Jawab, jawab, malu. Siapa nama pahlawan wanita Ibu Kartini? Sing kena pada jawab doang. Sing, Bu. Siapa nama pahlawan wanita Ibu Kartini? Di SD sing maan pertanyaan kéto. Balian pengéng jani ngemaang jawabané men gending bareng-bareng. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, arum namanya. Ini ada nih. Ibu Arum. Sing Kartini ya. Dia pakai kan lain perban pas tuh. Ih, Bu, kapan aja? Ih, méméné cantik saja. Oh, iya. Berjoget, berjoget. Nyén paling luung goyang to maan pipis. 10 tali, 10 tali. Goyang. Goyang, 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 apa gadangané? Nyén paling luung goyangné, to maan pipis 10 tali. Penonton dadi juri potlot. Ya. Angkat tangan tinggi-tinggi. Nah, goyang yang baik, goyang yang baik. Nah. Goyangkan pantat. Iya. Wah, jani magending sambil bergoyang. Jamané, jamané, jamané. Eh, wong tua rabi perawan. Eh, rawané nangis waé. Amat tua. Kalau ngalih pipis sih, Pétruk. Nang siu. Nah, siu. Tawang kembali ke tempat. Né pis 100-100 né mara Pak Darmika né celep ngalu kokombé. Pang sing rugi perusahaan. Jani kauk nyaman, jani botak, jani botak, botak pang ada jak mapitung né. I botak bangun dah. Bangun, bangun. Nah. Bangun, bangun, bangun. Buak maling talu sudang goréng layur léngkong. Buak maling talu sudang goréng layur léngkong. Botak mlébang nak dukiné koréng suba bolong. Bangun, bangun. Ya, aduh, aduh, aduh. Tuak maling talu sudang goréng layur léngkong. Tuak maling talu sudang goréng layur léngkong. Botak mlébang nak lukitné koréng suba bolong. Perkenalkan, nama adik saya I Ketut Lohan, alias Kopling, Koplar Keliling. Apa sel ngaba suah? Apa ya kal suwénané? Bilang loklot nasinya. Buah semangka, buah durén. Artinya? Kagak nyangka i botak keren. Buah semangka, buah manggis. Apa tuh? Kagak nyangka adik itu manis. Siap bangkok ngekeh lulu. Artinya? Lo kok milu-milu? Ais, ais. Apa itu orang? Nggak nginang ngauhang. Apa? Ngajanang ngelodang. Apa tuh? Nak buduh. Nyén kor orang Lohan. Coba. Hah, belum tahu. Apa nih? Nyén orang Lohan. Ci. Hah, belum tahu. Tele. Padang gajah mentik di loloan. Banyak bebek di pinggir kali. Artinya? Walau wajah kayak Lohan, banyak cewek jatuh hati. Manang cara cang, no? Engkén? Sandal jepit, sandal swallow. Engkén? Mata sipit kayak Andy Lau. Padang gajah, padang keteki. Padang belulang, padang kasna. Artiné? Soroh padang. Ni mara jelema sék bréng ni. Engkén? Tawang sék bréng. Sék bréng, eh? Bréngsék. Ampura titiang. Engkén? Perkenalkan, nama titiang Botak BBM. BBM, eh? Bental-bentul maidehang. Alias Mataram. Adi, eh. Mataram. Mataram. Manusia tanpa rambut. Sing kéto. Apa? Cang suba maan gelar. Gelar, eh? Keturunan Raja Mataram. Mataram, eh? Manis tapi tak tumbuh rambut. Ampura. Titiang maderbé beli niki akéh ipun ngelah gelar. Adi kéto? Awanang mara pesu begelar gelur. Kat goban ia nyak cara gelar sango. Pasti cang kadén si saté. Ija ada unduk manusia barak sibak putih sibak. Merah putih. Adi, eh? Bendera pusakaku. Mi. Hanya dua warna. Adi, eh? Sing nyak milih warna né lénan. Yén milih. Pelih ban milih warna, miaga ngajak timpal, miaga ngajak nyama, ngadénang merah dan putih kén. Ulah selamet. Cocok. Saja yén begitu. Nang tolih mara kemu. Engkén? Goban di balian pengangé. Engkén? Merah metalik. Merah metalik. Muka merah, mata nelik. Sing banyol, sing. Apa? Ampura titiang. Nah. Sadurung nglantur lugrayang titiang jagi ngabsén. Ih? Uning absén, artinya raos kadi dumun magetik. Ais, amun kelian témpé. Sapasira semeton titiang sané durung rauh, sané sapasira sampun rauh. Engkén né? Artiné pirengin atur botak mangkin ngabsén. Ida dané titiang sané durung rauh raris angkat tangan. Yé. Wéh, sék bréng. Ba nak sing rauh kéngkén angkat tangan. Sing. Artiné di jero puri suang-suang tidur. Sing ada angkat tangan. Sing ada. Dapat kita simpulkan, berarti semua sudah hadir. Buah berangan, buah kedongdong. Tepuk tangan dong. Bagian belakang kurang semangat. Engkén? Ngaé rujak buah kedongdong. Hah? Masuriak dong. Untuk penabuh. Apa? Unyil makan kedondong. Artinya? Nengil dong. Kemudian nak orang ci nengil, nak kal ngatur ngayah, eh. Hah? Apa? Kambing se. Hah? Kambing se. Petan jelema tuh. Sing ngerti ajak ngomong apa sing? Ngerti-ngerti cang oren ida dane pang makejang nawang. Come here, come here, kambing se, kambing se. Maksudnya bahasa apa tuh? Mai, mai kita artinya tuh. Bahasa apa tuh? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris, Allah. Nah. Artinya, oh. Yen mai. Kambing se. Yen kemu. Kebo se. Yen kemu. Kebo se. Yen mai. Kambing se. Kemu mai. Kebo kambing se. Ampun geger titiang lah beli sek breng niki. Yen keto sing ja Allah. Engken, perlu nyoba. Cang kan bisa. Engken. Mai tawang artine. Apa tuh? Renek. Merenek. Mai gitu. Oh, yen merenek, mai. Ah. Yen kemu? Rono. Yen kemu mai? Rono nenek. Adi siap bangkok ke lulu. Engken. Kok milu-milu? Aing. Sing sa bangkok ke lulu. Engken. Cicing amah kuluk. Artine? Sing nguluk-nguluk. Pasti cicing amah yeh. Engken. Nyelek-nyelek ang. Ah. Kalau berbahasa Inggris yang baik dan benar. Ah. Sebab satu-satunya daerah Bali terkenal wisata. Artin cie? Kita tanamkan bahasa Inggris yang baik dan benar. Perlu nyoba nih. Coba mengucapkan selamat. Good night, ladies and gentlemen. Welcome to Penataran Badung Temple. Polisi. Lalu lintas. Hah? Ada polisi lalu lintas tadi. Ada gitu. Please, silahkan dilihat, silahkan ditonton. Bondres, premon, sekdut, performan. Ah. Premon, sekdut, performan. Sekdut. Sekdut. Ngesek-sek, suud ngedut. Sekdut sekedemen ulian tresna. Oh, gitu. Yen sing tresna dasar dukapan man ngatur ngayah mai ke Pura Penataran Badung. Ah. Di Sidemen ada Pura Penataran Badung. Oh, gitu. Yen di Badung ada Pura Penataran Sidemen. Gigi sing ngomong kahe bengu, Bon. Oh, sekdut sekedemen ulian tresna. Oh. Ida dane penabuh makejang masih sekdut. Sekdut, eh? Sekedemen ulian tuyuh. Forgive me because I can speak English a little. Aduh, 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 aduh. Meme sek breng cuy. Artinya cang bisa bahasa Inggris, mana bedik-bedik. Satu patah kata beda diucap, beda arti. Hah? Bebeni nyep ija nyetop ditu menep. Forgive me because I can speak English a little. Op. Ngil, ngil. Boka dita cukup tuh. Yen imbuh len artine. Oh, gitu. Dadong cang lah tuh. Nah, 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 nah. Tes, tes. Jumuin. Engken. Hari ini. Hari ini today. Besok. Tomorrow. Sabtu. Tumpek. Kala Sabtu jani Sekara Kliwon tumpek. Cang nak nakon bahasa Inggris nih. Hah? Tumpek. Oh, gitu. Nah. Jumuin. Nah. Satu. Satu, one. Dua. Two. 200. 200. Sing lah apa? Tuara. Nah. Satu. Satu, one. Dua. Two. 200. 200. Sing lah apa? Tuara. Kaden makejang nak tuara sing lah apa? Engken maksud cine? Contoh nyata. Hah? Pisagan cang jumah. Hah? Ulian tuara nyidang membangun. Oh my God. Ulian tuara nyidang meli mobil. No way. Ulian tuara ngelemeng di kafe. Si jelema sek breng. Tuara bahasa Inggris. Tuara. Tu. Dua. Ara. Artine ulian nanjung dua ngara nih. Yen ada tambah ben lat. Apa imbuh nih? 2 hektar. So, 2 hektar cara bojog kena mako, nah, sih. Oke, itu. Ingat kejengit betelah waris. Jumuin bahasa Inggris sing kanggo tuh. Yes. Yang seken-seken nah. Nah, nah, nah. Sing dadi guyu-guyu iseng-iseng. Nah. Masuk. Masuk, check in. Keluar. Check out. Mapreksa. Check up. Miyegang. Cekcok. Pang lancar kéto nak bahasa Inggris, kéngkén. Cara yéh bahasa Inggris. Apakah dapat dipercaya ini? Yang penting kan komunikatif, artinya nyambung ngajak masyarakat. Jumin. Nah. Sakit. Sakit desik. Sakit panas. Demam. Sakit sesak. Dekah. Sing ngidang ngubadin. Depenes. Repot-repot, anggo kalau ba sing ngidang ngubadin semangka diteba. Benar-benar. Bangka iba. Ija ada unduk kéto bahasa Inggris. Jumin kanggo aja sing tau. Nah. Jumin ini ngoyong nih. Nah. Terus, iya bahasa Inggris si botak. Jumin. Nah. Bekerja. Bekerja to work. Pas. Mencangkul. Tumek. Bekerja mara-mara. Tumén. Bekerja sing ngoyong-ngoyong. Tuyuh. Yén kéto bahasa Inggris sing gampang. Engkén. Perlu sing kursus repot liu ngelahang pipis. Seken ci bisa. Gampang. Yén kéto versiné. Alah tuh. Seken ci bisa nih. Coba, saya. Yén igal-igalan tari bahasa Inggris apa? Di ini di Karangasem terkenal dance. Oh, tari dance. Yén tari barong? Barong dance. Tari jauk? Jauk dance. Tari baris? Baris dance. Yén pasta gigi? Pepsodent. Kepala negara? Presiden. Somahé cerewet? Tuh, dance. Sing dadi orén? Utang dance. Milu-milu carane tuh. Itu angki bahasa Inggris. Angki gitu deh. Yén cara jani, mapan anak-anak suba cerdas. Makejang suba dueg. Awan kéngkén. Jani teka-teki. What? Tanya jawab. Nah. Yén ci bisa nebak. Kéngkén. Bisa menjawab. Door prize. Man hadiah. Aw. Seken nih. Gratis. Man gratis. Tawang. Hah? Makan gratis. Dija nih? Di penjara. Jalan-jalan gratis. Dija? Di lapang nih. Ané paling penting tawang ci. Kéngkén. Nginep ketelun gratis. Dija? Di Merajapati. Yang kemarin ci mati ditu. Né aluh-aluh nah. Nah, nah. Né aluh-aluh. Yes. Né aluh-aluh kan. Sampi matanduk di tengah basangné. Tidak mungkin. Sing ada. Sampi matanduk di tengah basangné. Yén matanduk sampi dini di nas nih. Ini perlu bang contoh nyata. Kéngkén. Lihat contoh yang nyata. Hah? Sampi matanduk di tengah basang tawang. Kéngkén. Sampi matanduk. Hah? Di tengah basangné. Yang di sisi mabrarakan ya. Ané apa? Yén cotot nasné jitné kena. Ija ada unduk kéto. Hah? Sing ada kéto. Ané apa yén cotot nasné jitné kena? Yén nas, yén nas, yén jit, yén jit. Jelas, Ji. Apa tuh? Siap masaki. Adi kéto, Di. Nah, jani ada penginum lain ke bucu, nah. Oh. Man? Teka manuk jani. Engké ento. Cotot nas penginum. Ah, begitu? Gelu. Kan nasné cotot jitné kena. Aluh-aluh kéto. Hah? Siap tuh. Nah. Né aluh cang matakon. Apa? Perlu sing kéweh-kéweh. Kéngkén. Siapé di apa pules? Di kiapné. Ah. Siapé dija melali? Di tegalé. Aing. Di peté. Aing. Di kayu-kayu. Asing. Di tegalé. Aing. Apa? Siapé melali di kenehné? Ada kata? Keneh melali, keneh sing melali. Ya melengah aja. Ada unduk tegal-tegal gitu. Nah, ada nih kata-kata satu ané. Eh. Pak. Engkén. Hah? Ih. Pang sing keduken sih. Oh. Ngudiang to? Ngiring minakadi Sang Prabu Bawi Srengga. Oh. Yé, ada dini di pengintanan negara. Wih. Da ajum-ajum ci. Ratuné Inan Wibuhin Arta Brana. Inan Pascat. Wih. Paling sakti. Nah. Paling dueg. Paling? Paling tegeh. Paling demen ngemaling. Sing dadi orang kéto. Sing dadi. Sing dadi melecehkan sesuatu. Parabné sugra tabé pakulun, pasing kacakra antuk bawan Ida. Ida Sang Prabu Bawi Srengga. Wih. Pesengné bawi serengga, tapi rupa bagus apa? Masemetonan sareng kalih. Hah? Ané alitan maparab bawi serenggi. Kéwala ané iring déwék lantas maparab bawi serengga. Rakan Idané. Bener. Aduh, Déwa Ratu. Sing ada ngasahang kéwala abesik né sing demen cang. Kéngkén né? Ida nak rangseng-rangsengan. Nisen bo, nisen bo. Gigis pelik piong. Nah. Nak nyén orang cai rangseng-rangsengan? Pemulung teka, Not. Hei. Tukang saup. Adi pemulung orang cai? Hah? Nyén né? Nah? Gumi betertib sanda pemulung, bedik ngomong. Hah? Nak tawang nih sudagar nih. Yé. Sudagar apa? Sudagar tabia wah. Adi kéto, adi cai masaut. Nah. Engkén, nah. Dang Uyut. Yé. Mai engkén. Sujatiné nak sing kena ban cai. Kéngkén, dadi nguyut di. Adi kéto cai matur. Ngudiang men sing kena. Tagihan kéngkén cai, tetagihan boreh kayu nase. Apa madan boreh kayu? Sing nawang boreh kayu. Ing. Cét tawang cai. Ah, da cét to. Nyet cai ya. Kalau prada di dia. Woi. Kalau ngidiang merada nyet. Melitu ci sing dang. Nal. Yéh. Sira puniki, sira, sira? Aduh. Lah sesuunan cai. Dah. Sira? Sesuuné. Sesuuné kén? Yén isuun ke sesai. Serangga gelah. Oh. Gak, gak, gak. Gak, duka ida nyén. Ida sesuunan Bawi Serengga. Oh. Prabu dini di Puri Pegintanan Mercapada. Atuh Déwa Ratu. Tegak, wak pang mawibawa pamedal. Negak, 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 negak. Negak, negak. Siaga, cai siaga, gelah pamedal. Sampunaya. Sang Prabu. Nglangsung busana. Bawa. Wibawa. Prabawa. Inggih. Aduh. Gedé apa bisi pengkoten dong? Emat. Oh, artinya gedé emat. Emat bakal kaya. Oh, gitu. Adi kéto cai kedék. Inggih, mangda seimbang tu. Niki wastané kedék rwa bhinéda. Kedék apa misi rwa bhinéda? Aduh. Jani tawang cai. Bumi masan krisis. Inggih. Sing dadi nak kedék-kedék kuos begitu. Oh, kénten. Hemat anaké kedék. Mangda hemat. Nah. Nggih, ipun hemat titiang né boros. Pang wénten kan pengeluaran tuh. Inggih, inggih. Yes. Aduh. Bagus apa ki? Dija kelalian samén pada. Di swarga suba biasa. Suba biasa. Segara suba biasa. Suba biasa. Di luar angkasa mana sing biasa? Sing biasa né. Yé, yén alih di luar angkasa tawang. Cara nyén ida? Waluya kadi as. As, eh? Astronot. Ida, ida, saya ngalih angkasa, eh. Nggih. Yén di luar angkasa cara astronot. Tidur tuh. Oh. Oh. Yén betén? Ci, tuh. Cang. Oh. Pasti lung. Cara as. As, eh? Aspal. Sing kéto. Pilih benci ngindak ida. Yén. Yén cara di Jakarta, percis cara penyanyi. Yén tuh. Penyanyi. Yén di Jakarta, percis cara penyanyi Ari Lasso. Terkenal. Terkenal. Tuh. Yén di Bali, yén. Cang, cang. Yén tuh. Ari Kencana. Ari Kencana. Yén ci. Yén cang. Ci. Oh. Ari, Ari. Rakyat gopoh. Yén penonton Ari masih. Apa? Wibowo. Sing, yén cara di India mara ada anu saé ida, eh. Yén. Cara bintang film nyalis tebel tuh. Mat. Shah Rukh Khan. Oh. Dong. Oh. Yén cang? Yén. Isurkan. Yén cang. Yén ci. Oh. Ci. Oh. Rongsokan. Yén ci. Apa? Rengsekan. Yang pernah makencanan cai, nah, nah. Inggih. Inggih, terus. Nah. Yén mula pamargin Sang Maraga bagus apeké. Sing ada ngasahan. Ha. Prabu-prabu penyanding makincang kasor. Nganap kasor. Nah. Ha, da. Di nyengking bangkiang, di nyengking bangkiang. Wih. Aliang inakan, aliang imba. Cara apa? Oh, di nyengking bangkiang dadua to, no. Oh. Percis. Cara apa? Cara katik cangkir, makatik dadua. Cara cangkir orang, cai. Lemu ada-ada dogén. Lus, lagi. Mula ada sing setujuin, Cang. Adi kéto. Yén cara timbang jeg pragat bawa tengané. Kéngkén adi mapirian. Ci gén sayang. Yé. Mara cang inget. Mara cang inget tawang. Hah? Kéngkén carané né, rahasiané apa? Cang nak ba mawinten da gugur cang. Mawinten apa né? Dadi mangku cang. Ih? Jeg idep nyatua. Dadi mangku. Sing dingeh orta. Parekan kurang ajar. Yé. Mangku apa sih né? Cang jumah dadi mangku, ba. Mangku, eh? Tiga profesi berbeda-beda. Tiga profesi né. Au. Ping telu dadi mangku. Au. Ah, éngkén né. Semengan tengaina peteng né. Oh, kéto. Ada gugur cang. Yén semengan mangku. Semengan mangku tawang ci. Mangku, eh? Mang kucit ngamah. Tengai mangku. Mang kuluk ngamah. Sanja mangku. Mangku masih to. Apa? Mangku. Apa rahasiané né? Rahasiané tawang. Jeg ci gén. Yén ada nak demen ngambul-ngambul kéné, aluh. Apa né? Ini kan termasuk masalah. Hah? Atasilah tanpa masalah. Wah. Jangan pakai O. Jangan pakai O. Pakailah O. Pengang saja. Jangan pakai otot. Hah? Pakailah otak. Kanti laglag nasi. Nah. Ulian pakai otak né. Ah, otak. Contohnya apa né? Contoh né. Ah, contoh né. Cukup mengucapkan tiga patah kata. Modelné? Pertama ngorang la iyalah. La iyalah. Ah. Begitu? Kedua, hah? Mana aku tahu. Mana aku tahu. Nomor telu. Nomor telu? Silakan. Hanya tiga rumus né, kan? Yén bah hafal ngorang to jeg selamet. La iyalah. Ah. Mana aku tahu. Ah. Silakan. Ah. Jeg sayang apa jani? Hafalan jani cang menang. Yé, ternyata gampang. Apa nah, to? Beres, Bos, beres. Kal ngalih pang sayang, jani pang taén, nah, sembeli ngona, jani pok né. Hah? La iyalah. Nyaman ci botak ija. Mana aku tahu. Tanjung cang aja ija. Silakan. Nyal. Lah iyalah. Nyaman ci botak ijo. Mana ku tahu. Jagur cang ngecil. Silakan. Apa rumusnya mau pelih mau badeng nih? Aja jajak. Kan demen. Kak. Lah iyalah. Adi urung cai kéto nyaman cai ya? Mana ku tahu. Yén antep derasnya kan? Sorry yo. Tuh jawabnya sorry yo nih. Duag cai masaut. Titiang mataken napi pelih titiang. Adi dipukul. Ina tu ancuk terus. Yeh. Hah. Nyén lagi ancuk ci. Teprakat nyaman cai. Ini lagi ancuk ci nyén. Sing masa cang lagi hantam mo. Jangan ada yang lain melali aja benar-benar. Hah. Melali aja. Jam melali. Ke semua, eh? Semua jam. Semawang. Semabaung. Kadéna saja aja aku melali. Ampun, ampunan, ampunan bes kemas kan parang titiang yang botak. Yén titiang mau pamit kan boleh kok déwa parang kadi titiang bagus. Ampun kelas cetaknya tuh. Yén kok déwa purun jagi mukul titiang mati titiang ben bidang. Titiang nak mengidap penyakit puniki gelem-gelem titiang. Ih. Dong ni cai nak gelem. Nggih. Nang gelem kéngkén kono cai. Mengidap penyakit urat asam. Asam urat. Ada apa, ada apa ya? Asam urat. Ah, ada apa ya? Oh, kéngkén kono kéngkén. Ini misalnya periksa dokter. Oh. Yang diperiksa mengidap penyakit asam urat. Oh. Makan harus teratur. Woi, harus mabrata. Sing dadi makan né kering-kering. Oh, gitu. Kering-kering tuh. Nggih. Modelné? Kering-kering terus dar uning kedewa. Hah? Telepon bel sepeda munyin jangkrik. Ada kena seger sing ada nang sok telepon. Yén titiang nak tios tuh anu tuh. Apa? Ah, keluhan titiang tuh. Ya cara ngajak nyaman. Ri sekat titiang anu ngerasa kencing manis napi tuh. Kadar gula tiang agak naik lah dikit kan tuh. Oh, cai kencing manis. Ah, tiang ten bayang makan sorot berminyak-minyak tuh. Sing ngomong kelapa asem kecerot. Nyén orang pos. Tirta. Yén jumah megarang somah ajak panak tiangé, kala ngraos tiang panak tiang natak mengapa sangku teka. Munas tirta pe. Sing bayang makan sorot berminyak tuh, ngerasa sakit kencing manis. Apa tuh contohnya? Oli bensin gitu. Apa hubungannya makan oli gitu? Oh, nenek orang. Wah, agak gitu. Sing dadi gitu. Jangan alih-alih dinya dua-dua kita dane di Karangasem mo. Bener. Oh, gitu. Oh, ya, ilah, iyalah. Gaul lah, terus ini ya. Ganteng-ganteng. Uning napi sami ganteng nika uning kadewa. Ganteng. Ganteng. Garang tengkorak. Orang nanti ganteng, pang apa tiang orang ganteng gitu marah ya. Inggih tuh. Mangkin medal tuh. Nggih. Adi kéto cai matur. Nggih tuh. Napi sanang baoseng parekane sampun wénten ring ajeng kadi mangkin. Yén cai kal matur. Dwagung adané gelah. Hui. Nggih. Melah matur ngaturang bungut. Hui. Awang. Yén awak jaba madan bungut. Oh. Yén ida alus bunguté. Apa? Bungut. Yén raga jaba bunguté. Bungut. Bungut. Oh. Yén agung? Bungut. Sapunapi patutné titiang? Patut iraga bisa. Cai nuding-nuding Dwagung tuh sing dadi tawang cai. Engkén carané? Sor singgihang namanya. Oh, ni madan nuding tawang. Engkén? Pas nuding kéné naé. Sing nuding dah. Oh, gitu. Oh. Takah iba dadi parekan. Takah. Engkén patutné matur kén sesuunan. Oh. Pang sing ulian cai maka dados rerek tes kebiwawan gelah dini. Sesuunan titiang Cokor I Déwa sayang Cokor I Déwa Dwagung. Bilung asané no. Kéto sing sesuuné yo. Lung, lung asané lung, lung. Adi lung. Nian di motor sing bakat usut dini bakat usut. Apa hubungané to? Ijo kan? Umat bengang né. Eh, tawang ci to. Ada, ada, ada. Sesuunan tawang to. Sesuunan. Dipertegas manunasin. Oh, kéngkén. Aratu Dwagung, sesuunan titiang, ji kuda mangkin tabiah suun. Adi gelah takon cai. Wah, ji kuda? Dagang tabiah lah, nah. Di 13. Émén dagang tabiah. Udang-udang apa keriting cara tabiah. Ai, nakal saja ngadep tabiah dini. Yang nyapan makere tasan besuut yang ngatur ayah dini nyen kaput no kampil nah. Dan nak nik monto bengelah geginan ni. Éngkén. Yé, to nak magaé di jarum, Bu, cang. Jarum, eh? Jaga rumah. Jaga rumah. Sing dadi nik jaga rumah, nik anak-anak harus sekolah. Harus rajin belajar. Ikuti kata Bu Guru, ya. Nggih. Mapan pelajaran itu disebut long life education. Tawang long life education. Éngkén to. Né borong lait pang kijem-kijem. Anak-anak harus rajin belajar. Pagi-pagi harus gosok gigi. Kalau sudah malam harus belajar. Yén bapak ibu sedang bekerja, anak-anak tidak boleh mengganggu. Oh, ngerti ya? Ngerti, ngerti. Kéto-kéto, ora ane ora jenik. Yén sing orin. Nyanan, yén ngudiang bapak majaran-jaran nang bangsa. Wéh, alit-alit ibaratkan kertas putih. Nah. Sajan. Iya, sing kéto. Melah urung alit-alit né, alit-alit né nu cenik-cenik né kan dadi manusa jani to, Bang. Manusa, eh? Manusa, radéné nu dadi manusa sing ja kéto. Nu ngidang melajahan raga, artiné nu cenik-cenik. Oh. Nu truna to, ba nikmati hidup ini. Hai. Anda ini adalah manusia kalau masih muda. Hai. Manusia. Angkara, angkara. Mangda jenek Ida malinggih, kawasané ngenteg linggih. Adi cara Darma Wacana. Dadi sing kéto. Bapak ibu bekerja apa sing kéto kan urung-urung aja anak-anak. Darma Wacana to perlu dicerna, diresapi. Awanan ada média-média, jani kan perlu. Nak lingsir-lingsir, mau Darma Wacana pamekas, sugra pakulun Ida Peranda. Peranda to ada banyak tingkatan di Bali. Ada banyak tingkatan. Modelnya apa? Cara di gumin cang liu ada peranda. Ada peranda? Ada peranda paling tegeh. Ada paling tegeh. Ada paling enep. Ada paling enep. Ada paling nakal. Ada paling nakal. Ada paling cepet. What? Yén paling tegeh, ha? Sugra, peranda gunung. Yén paling enep. Peranda lebah. Paling nakal. Peranda bajing. Paling cepet. Peranda buruan. Da pramada cik nak lingsir sing dadi. Itu kenyataan nih. Oke. Jangan ada nak orang biasa tuh. Oke. Sing tingkatan sulinggih, ada nak pesengan sulinggih, ada. Ada mau pertegas, kindan sulinggih. Suat bebangkrekan kita jadi matur. Napi sanang baosang? Durus mawacana. Margi to. Margi kija. Inggih, inggih. Durus, durus, durus. Waning Kodewa mun medal enjing kadi mangkin saha ngaraga. Riantukan yari puniki sugra pakulun Ida Bawi Srenggi nénten nyarengan sapunapi parindike. Nah. Tur maning jagi lunga kija I Ratu kadi mangkin. Jeg gegeson pisan. Baos Cokor I Déwa. Inggih. Cerak kekalih baos nira jani rangga. Inggih, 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 durus, durus. Inggih, inggih, titiang. Napi, napi, napi puniki? Gelisan, gelisan Dwagung. Celaka, Rwa. Titiang. Ya. Ada lah gelah dini di jagat peging nenang, dini di Marjapada. Ngisi panjak ngeman gumi. Kéngkén kadén jani panjaké cai suba jenama. Inggih. Yén dija kadén tuna baktin gelah kén Ida sesuunan. Pamekas panjak-panjak sané ngamargiang darmaning pamaculan, kok ya kadi asapunika. Geginané panjak mula tuah bertani. Inggih. Tuh, jani tasan andel-andel kén panjaké anggona. Idup di kauripan ya wéh. Tuh, jani masang saya sing mupu apa. Keni kegeringan panjak-panjak duéné para petaniné. Sané ngonang titiang ten niki méweh antuk titiang Déwagung. Petani nyangsan-nyangsan sulit mangkin di Mercapada. Adi kéto dah. Ada né jani sawah carik makejang ulina beton. Tuh. Suba kapling-kapling apa investor sing kéto. Nanging nyak-nyakné nu ada carik ané dadi isina padi. Liuna prabea tekén penghasilané. Aduh. Tuh, Déwa Ratu. Jagi sapunapi raris dadi mangkin. Disubané kayun-kayunin gelah. Inggih. Pamidah gelah nunas ica ngajak i panjak pangrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi nganti jani kondén nekang hasil apa. Tuh, Déwa Ratu. Men-men sapunapi raris jagi pikayun duwé indayang lawa-lawa ri sajeroning pikayun. Disubané gelah maan ngipta krana. Inggih. Ditu di pamrajan, ada tasen pawisik ditu pangandikan Ida Sang Resi. Oh, Begawan Puri puniki. Nah. Inggih, sapunapi wacanan Ida? Koné gelah apang lunga kema ka swarga loka. Benar koné Ida Betara Sri linggihang di sekala. Sekalang mriki ring jagat. Aduh, kang sungsung tekén panjak pamekas tekén para petani. Wong ngidang koné yang mupu padi utawi apa adan séla ditu di carik. Abiané panjak. Padi panjak masih luung. Sarwa tumuwuh panjak ngancan luung. Dini sandang patut menah Ida Betara Sri, wéntené malinggih ditu di Siwa Loka. Nah. Men Padewa uning swarga puniki. Irip engsap, cai. Inggih. Ada pasuécan Widi dugas gelah nganggon yoga ditu di Wanasari. Betul. Ada kapica tekéning gelah serana, ané ngidang nyujur ané madan swarga loka. Aduh. Jani bakesempatan cai ngajak dadua. Tangkil ka swarga, tangkil. Lali ka swarga. Nunut paican Ida Betara bawa sapunika. Inggih. Inggih, cai. Titiang wantah sairing pang taén lali ka swarga. Lain begitu cai ngajak dadua. Siaga, siaga, bero. Si swarga loka jani. Benang di memati kadung sing maan swarga no. Bejani kal lali ka swargan. Artiné jani kena yén dadi pan sing uga lén tegak kemu. Engkén no. Kereta api kan tegak kemu. Wah, ija ada ka swargan negak kereta api. Lain kok ka swarga apa kereta api. Pan cai kal ka swarga ada kal majalan. Nggih. Tidak, cai majalan. Inggih, sapunapi kayun tuni tiang pantang ngiring. Itu. Inggih. Dumeling selera ning adnyana, kalan bayu sabda itu. Artiné tiang milu mangkin kal magadong. Terus. Cai ngoyong di siku tengen, siku kiwan gelahé. Sing dadi usuk-usuk, cai. Inggih, inggih, tuh. Nah. Jadi kesek sisi, mapan ida kal nunggalin adnyana, kal makeber gitu. Oh, gitu. Oh, pang taén, pang taén cara Adam Air mecimpung di pasih. Yén kéto, craka rwa jalan lumampang. Parakané Aduh, pemisian, pemisian. Duh, woi. Lén suasana no. Anda telah memasuki wilayah Badung Banjar Okan. Hah? Tawang cai. Apa orang gitu? Pura Penataran Agung, Mbak, gitu naik. Oh, Anda telah memasuki Desa Sidemen. Oh. Tadi di Sidemen? Oh, baru ke di peken, baru ke di peken. Nak ke swarga. Oh, ini, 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 dor tebola nih, dor tebola. Iya, iya, terus tuh. Woi. Apa saking tebola gitu, ampun, ampun. Ampun, ampun. Apa itu? Oh. Oh, setana ayatana dini. Oh, kénten. Nah, nampek mangkin. Ngiring. Aduh, wih. Di swargan ada jaja magantung ditu no. Adan punyan kayu curiga. Mbe Déwa Ratu kéné. Aduh, Déwa Ratu, badé ada majelawat ini. Nyén kita tahu nih, jadi berat-berat pesan itu. Hah? Sekané mundur malu mi. Hah? Oh. Pasti nih. Sekané mundur malu. Nah, nih. Ini.